Moravi, the beautiful Moravi with a voice that nobody has. My people, my people, wahala dey o. Hey, hey. Chivido fans don begin dey drag Davido like I better pass my neighbor o, because of this new female artist wey dem dey call Morave, wey e just sign into the record label. Hey, hey, hey. Jealousy don boku for everywhere o. Dem talk say this one dem no trust Davido around am. Say e fit come take am come replace Chef Chi, even though say Chef Chi and Davido, dem don marry, dem don even put label for their finger. Hey, hey. My correct, correct people, I need to drop the video for una, make una come see where Davido dey yarn pata. When Davido dey tell online in-laws how e take meet this Moreve, hey, how e take hear the voice for the first time. You know, my people, that thing wey oyibo people dey call say love at first sight. Hey, hey. E say when e don listen to the voice of that girl, say na real, na im she post the video of her voice put. The moment when e hear the voice of that babe wey dem dey call Moreve, e say na so e head come dey salo. E no come fit dey sleep for day and night again o. Na so e dey do digging and torchlight dey look for Moreve. My people, my people, una know wetin dey shele na. Chivido fans talk say, "We no go gree o, we no go gree o, we no go gree o, we no go gree o." Una know why? Some few days ago, Davido come first come out. E come carry one ogbonge chain wey dem dey call this 30 billion gang chain. And that 30 billion gang chain, before you go get am, you go know say you don qualify, say na two leg na you take stand for ground. E come carry this kind ogbonge chain, e come carry am give this new artist wey dem dey call Moreve. No be only one e be carry the chain give o, e still carry give the other one dem dey call Oloro abi Ologo abi Olori. Ehen, e still give that one. Because na two new artists na im dem just sign enter inside this DMW now. But na the female wey e dey for inside na im dem just point their eye put through. Dem come talk say na see finish o. Some of them come dey vex say no be this same chain wey Davido carry give Chioma when social media bin wan catch fire, online in-laws no let people drink water drop cup. If you talk, dem go talk say na jealousy, na you dey jealousy. Me myself, I make that video that day. I come talk say if to say Davido really, really wan make special chain for Chioma, e suppose make special 30 billion gang chain for only him with Chioma wey dem put 001 and 002. No be the same pattern, the same customize wey e be say both cook, house girl, Cubana Chief Priest, gbogbo egbo, everybody carry the same chain put for neck. If you talk am, online in-law go say, "Who send you? Where you see mouth take talk?" Mechie onu ebe a, my people. Now we come rest o. Right now, e never reach how many months wey e be say na this same chain na e cause some kasala for social media. Davido now come carry the same chain, e come put am for this him new babe wey dem dey call Moreve, wey e be say e just sign enter inside the record label. E come carry am put for him neck. My people, my people, as some people see am when Davido dey carry the chain put for him neck, na so dem dey hala o. Dem talk say this na see finish. Ah, how you go carry like oga madam chain, carry the same, see put for person wey e be say e dey work follow you? Wetin many people no know be say all these female artists wey Davido dey sign enter this their DMW, na first lady na im dem be o. Na that one be the title wey Davido give them. My correct people, I go drop the video for una, make una hear from the horse's mouth, because even though say I say make I dey read am now, there is no need. E go be like say I just dey waste my time and my energy, because who wan listen, na him go listen. Because sometimes I go drop some write-up, I go drop some screenshot. Some people go still come, dem go still dey argue like say dem no see wetin you drop for there, whether dem no sabi read o, or whether dem too dey lazy to read o, or whether dem no wan read, dem dey pretend o. I no come know, my correct, correct people. So that's why I go drop the video for here. Make una listen to where Davido dey talk say how he take fall in love with the voice of this Moreve, my people. Make una no read the meaning put through. Make una no read the meaning put o. Davido say he go dig am out o, where she for hide. He say na he send am flight ticket money, na he look for am, na he call am, na he DM am. My people, no be small thing o. Na there people come dey talk say no, this one no be only say you sign am enter inside this your DMW. There must be something fishy wey we no know, my people. Una know say Davido just new go sing this im new album for UK wey never too tey from now. So when he go that tour recently now, a lot of people were expecting say dem go see our first lady, the original first lady. No be all those ones wey e be say dem dey sing follow Davido when Davido dey carry first lady dey give. For me, all those ones na counterfeit. The original na im be Chef Chi. So many of Chivido fans come dey expect say dem go see Chef Chi. Be say we never see am for social media for long time. And you know, normally na this na people wey be say na social media na im be their second lifestyle. So lo and behold, a lot of people were disappointed say dem no see am. Dem come dey talk say wetin dey sup pete, wetin dey sup pete. Some sef come dey conclude say maybe she don get belle. Some come talk say e remain small make e born. Some come talk say e don even born sef. Nothing wey online laws no go talk. Dem just get that thing dem dey call telescope wey dem take dey monitor people in and out, whether the person get belle or whether the person dey house or anywhere wey the person dey. Na so dem stretch neck o, say na so Chef Chi go come out. Na so Chef Chi go shook head come out o. Normally, una know say anytime wey be say Davido dey now, we no see Chef Chi, people go talk say maybe e hide. Na so dem stretch neck o, Chef Chi no gree come out. Na dem come say, okay now, make we take am like say e don get belle, say she don heavy, she no go fit dey waka follow Davido this time around. Now Obi Franklin sef, e come show face o. Obi Franklin, when e be like say him with Davido sef, dem no dey para again. We come see am say e show face for Davido timeless song when e go sing for UK. Na there some people come dey talk say, abi na ojoro these people dey play us? Make una dey there, make Express leave most of una. When I dey tell una that day say this follow and unfollow wey Davido and this Obi Franklin dey do like say dem dey unfollow each other and the rest, Eniola and co and all of them. All these things na marketing strategy. These people on the low key, dem dey para when nothing dey shele. As dem come see say Obi Franklin now come show for there, na some of them come breathe reach ground o. Those one wey be dey hope say, ah, we no go see Chef Chi, dem come talk say as Obi Franklin dey around now, at least we go even know wetin dey shele. If she come o, if she no come o, if na hide na she hide for there, she no want make anybody see am, dem know say Obi Franklin, anything wey e eye see, e no dey fit dey pretend, e go post am. Na im dey wait o, day come dark, Obi Franklin, nothing o, e no gree post. From there, na im people come dey drag Obi Franklin for comment section. Where our Chef Chi? We no go gree o. For the fact say Davido don marry Chef Chi, no mean say e don finish for there, say e go dey lock am for inside house. But my people, I no know wetin some people dey look for o. Una think say because Davido don marry Chef Chi now, anywhere wey Davido dey go now, Chioma must follow am? If children don come tomorrow now, Chioma go born, as una dey claim say e go born twins, e go born three. If e come born three, born twins, e go dey pack dem dey follow Davido? Una don see any woman wey be say all these artists dem marry, the woman, he with him wife, na dem go dey waka up and down anywhere dem dey go with children? Una don see am before? Apart from say Chef Chi no get anything wey e concern music, e no get anything relating to music. For example now, like Wizkid now, go see am say im manager dey follow am. No be every time that one sef dey follow am. Na just because na that one na im be im manager. E no even still dey follow am every time. Talk less of Chef Chi and Davido, na different road na im dem dey. Davido dey into music session, while Chef Chi dey for kitchen session. Na food. So I no know why una think say anytime una see Davido, una no just see Chef Chi, una mind go just dey make gbi gbi gbi. Yes, my correct correct people, the koko wey dey for the matter na, as Davido come carry that shame come give this im new artist wey dem call Morovi, dem talk say e no suppose to do am, say na see finish for where Chef Chi dey. That one na number one o. Na where Davido come just kukuma just break the table wey be say na only one leg e be take stand before. Na when e come dey grant this interview, talk say the way wey e take meet this babe, say the voice, no man go fit hear that voice wey e be say e go fit resist am, my people. Na there I rush, I go listen to the music again. In case you never listen to the new album of Davido, that particular one wey dem dey call The Garden, wey dem dey say garden, I think I met you and fall in love with you in the garden. Now I go listen to am back again. I come say, ah, I be don listen to all this music. Which one come be The Garden for inside again? Because the one me I just pick for that Davido Timeless, this im new album. Na that dem say, I'm unavailable. Dem no dey see me. Cuckoo, available. Ting, ting, dem no dey see. I don't know which one be your best track o, but na that one be my best track. So many people no know say that I'm unavailable wey Davido sing, e stand for many things. Na so dem dey attribute am to the baby mama, say no dey available. As una no dey see Chioma now, Na this one be unavailable when Davido talk. Una no go dey see dem well well the way una dey see am before, the way wey una want am. Nto. So my correct correct people, now I come rush go listen to that music when e be in the garden. Man, when I really see the voice, the voice na real golden voice as Davido talk. So right now, because of the way wey Davido take emphasize on that voice now, many people dey fear now say this one na competition to Chioma, because Davido first carry that chain put for im neck, which e no suppose do am, and e come dey talk say im voice na the most beautiful voice for this life. My people, I go drop the video for now, make una listen by una sef at the end of this video whether una agree. But make I drop some comment for now, wetin some online in-laws talk before I go round up this video. Somebody come talk say, "Davido, no go leave Chioma dey eye this girl o. Make una end for only music making o. I'm just passing sha." Na so another one come talk say, "Na you suppose collect that first lady title." Somebody come talk am o. That first lady title when the person be dey talk, na this one when e first dey follow Davido na dey call Leah, because Davido say na she be first lady of DMW abi 30 billion gang. So this person come talk am say na this new one wey dem dey call Morave now, na im this first lady be just fit. Sharp sharp, na so people don read the meaning put o. The Chivido fans dem talk say, "What do you mean by that? Wahala don burst o. Nobody can replace Chioma Adeleke. I am still waiting for your explanation." Hey, hey, see wahala jam trailer. Now somebody come talk say, "I meant DMW first lady, not Davido wife. Leah is DMW first lady. If you no know, make you know." Now the person come calm down small. So another one come talk say, "Make una dey calm down now. Shey Chioma dey sing abi the new girl tell you say she wan marry Davido? Make una dey reason with una head, not una yansh." My people, I no know wetin make anytime wey be say any female just dey around Davido, these people go just feel so uncomfortable. Na so dem first still do for the new makeup artist that day. Is it possible for Davido to do this in music things of a things without say anything wey concern woman no go dey near am again? I no just understand o. Anytime when they just see any woman, they go just read meaning put say the next thing o, maybe Davido fit give am belle o, or e fit come just dey like am. No be this one Davido just talk oh ha now, see me see you koro koro say ha. The voice, eh? Say the thing dey turn im brain. Wetin we go come talk for this one now? Make I read the comment finish. Another person come talk say, "Davido, make e end for music future o. Abeg, let him enjoy his marriage with the chef Chi. Just tag am because that girl, e don too suffer." Another one come talk say, "Your mumu too much. This girl wey just sign and your sense now na to dey think of how they go take collect Davido." Hey, my people, no be small matter o. Na there another one come talk say, "Let my sister Chioma catch you." Hey, hey, this babe don enter wahala o. Before you know it now, na so dem go start to dey drag am. My people, abeg, the matter plenty. Dem reach more than 2,000 something comments when e dey for there. I just take the one wey be say I go fit drop for una, make una know where I dey come from. So I no come understand. Davido don marry Chioma. E don put tag for their finger. They don even put, abi they don put mark. Two of them don put mark. Now tell me wetin come still make these people be say that is any small thing, they go dey insecure, they go dey fear. At least if you no see marriage wedding ring for Davido finger, at least you go see Chioma name. Ehen. So I no come know whether if Davido just come see woman now, e go just come dey run. Is it possible say Davido go dey work without say anything woman no go dey around am, they no go involve am? Or is it that these people never still trust Davido? Shebi una talk say Davido don change, that is now a new, that is now born again now. So why all this fear, fear and all this talk, talk? My people, my people, I don't know. I just say make I just still carry the amebo one just still dey shele for social media. Come drop for una so make una sef still see am, because if e continue like this, Davido fit come vex one day. Make una dey take am easy o. Make una dey calm me down, because if una continue be say any female artist or anything when e dey around Davido now, they always dey insecure, or maybe at the end of the day now go dey drag that lady or that girl and say this one, they no too dey sure, they no trust Davido. Davido one day now e go blow, e go vex, you know, e go say which kind problem be this, in the sense that e no go dey free again to do the work wey e dey do before, or because say e know Chioma, or because say e marry Chioma. And make una no forget say na this be the work when e dey put food for table for Davido. The Chioma dey with Davido today na because of the money wey Davido get. If Davido no get money today, food no dey to chop, food no dey for fridge, Chioma sef no go stay. So make una dey calm down. If una see anybody around Davido, una go just dey suspect, una go wan dey drag that person, una go just dey fear. Because even the Chioma himself, if nothing dey for Davido, Chioma sef, e no go stay like every other woman. Yes, because e no marry Davido as a poor man. E marry Davido wey be say go fit provide all her need. So if things just come change like that, she sef no go stay. Even una wey be the online in-laws wey be say una dey root for Davido, say na Davido, na Davido, na Davido, na him be the best husband. Even though say Davido get some kind K leg, na because of the money wey e get. So make una no put sansan for im garri. Enough of everything. For me, I just dey feel say all these things wey una dey do most of the time, you guys are not helping Chioma. Enough of it. It's too much, because one day, one day, Davido no go continue dey bear am like this. One day, one day, e go blow, because na human na e be, no be water, no be e dey flow for e body. The thing wey make dem dey fear well well now, dem talk say this Port Harcourt babe, say e too hot, say na the kind woman wey Davido dey like. Some of them even talk say e resemble Chioma. While some of them dey fear say this one na yongi o. They say this one, e fine o, e be like babe wey e come from Chocolate City, and e come young join am. They talk say na only 20 years na she be. They come also talk say, apart from that one, e come still get golden voice join am. My people, wetin una think? Una think say something fit happen the way online in-laws dey think am? Abi Davido don change totally? If una feel say Davido don change, e don be born again, wetin make una dey fear? Me, I no think say Davido go come leave Chioma tomorrow, come marry another woman. For the fact say na just see woman around am, anything fit happen, because men, you cannot trust them. But no mean say e go come marry and join Chioma. E don marry Chioma. Marriage and relationship na two different things. Yes, my people, make I leave una for here. Make una drop una opinion for the comment section. Make I drop the video for una the end of this video so that una sef go drop una opinion. Abeg, no forget to subscribe, hit the notification bell for more updates, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and viewers, God go bless una for me, nyafu nyafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Moravi, the beautiful Moravi with a voice that nobody has. I was just at home one day on my phone, Instagram Reels, and I saw a cover. She was singing a cover to, I think it was Fireboy. Yes, Fireboy. And I felt so amazing. I was like, "Who is this girl?" So they didn't tag her on the post. So I was go in the comments. The comments were like 400 comments. I went like to like the 300. That's how bad I was looking for her name. Clicking couple pages, and I finally got the page. I DM'd her straight. "I'm going to make you a star." She's replied me, "What?" She didn't even believe that she stopped replying. So I'm writing, I'm like, "Yo, this is real." Like, she's like, "Please, can I call you?" I just called. I think she was like, her mom was in the background, her family. I just called, I just saw her face. And she was just like, yes, and shocked. But you can tell, like, there are people, she's like, "It's him, it's him, it's him, it's him." So I told her, "Okay, I'm going to call you. I'm going to call you back in a week. I'm going to send you some money." You know, so I sent her straight away. Come on, man. That's the kind of DMs we want. Oh, God. So I sent her some money. I was like, "Go and arrange yourself. In about a couple days a week, I'll send a flight for you. Come with maybe your friend, or maybe you have a producer. Come with whoever you think is closest to you." So she sent me two names. I came to Lagos. So the plan was never for her to be on the album. The plan was for her to, because I'm starting like a new label. So the plan was for her to come and just, you know how Jazzy trains them for months. For years. For years. Yeah, for years. So just, you know, that's what I want to start doing, because I've started a, you know, a creative house. So the plan was for her to come, couple months, groom her, maybe in like September, drop like a single. We even got her writers. Wasted my money. Her pen game is stupid. Do you understand? So she came in and just surprised all of us like crazy, and we just had to put the record on it.